Everybody get your fucking hands up. ¿Qué onda? Bienvenidos a un nuevo capítulo de Zelda Ocarina of Time, el capítulo 14, obviamente. En el capítulo 14, donde nos quedamos, fue en este lugar. Bueno, en el capítulo 13. Ahora estamos en el 14. Y ahora me imagino que algo deberíamos hacer con los puzzles del demonio. Ya me tienen hartos. Y hacer todo un esfuerzo. Demonios. A ver qué tengo que hacer. Creo que tengo que ir por aquí, ¿no? Y ya se puso fea la cosa. Ay, diablos. Y a ver qué tengo que hacer. Diablos. Está con llave. ¿No entendieron? Pues se los voy a explicar de nuevo. ¿Recuerdan en el mundo al revés? En una parte en donde había arriba en el tejado había como un cofre del tesoro. Pues bueno, ahí tenía que usar el arco en el ojo de donde había la puerta y darle un flechazo y daba vuelta de nuevo todo a la normalidad. Ya está. ¿No entendieron lo que dije? Pues bueno, miren los anteriores capítulos y lo entenderán. ¿Ok? Pues regreso en un minuto. Con que muy bueno, ¿eh? Ok, ahora vas a sufrir. Golpe de gracia. Golpe de gracia. ¿Por qué hay tanto lag, maldita sea? No lo voy a pausar el video. Ok, ahora sí lo voy a pausar. Ahora sí vas a morir, maldito. Hechazo para ti. Perfecto. Triple kill. Y con eso obtengo la llave. ¿Verdad? Por favor, por favor, por favor. ¡Sí! ¡Misión cumplida! Ok, bueno, pues vamos a seguir. Vamos a seguir con nuestra aventura. Diablos, esta aventura es bien larga. ¿Y ahora cómo diablos voy a subir ahí? Un camino largo para un viajero largo. Para un viaje largo, perdón. XDDDDDDDD. Perfecto, vamos a caminar, caminar. Vamos, come on. Oye, yo pensé que no estaba grabando. Perdón si estoy diciendo esto en este video, pero es que yo siempre me despisto. No sé por qué. Ahí está, ¿lo ven? Con esa flechita usé el arco y doblé todo este lugar. Y ya está. Ay, no. Soy un despistado. ¿Ya está? Misión cumplida. Ahora ya tengo una llave y ahora podré cruzar el lugar. Diablos. ¡Ay, ay, ay! Me atrapa la mano. Diablos, no me despistes. Bueno, pues me voy a encargar de este asunto. Estás condenado. Aunque tú eres el que me estaba molestando. Ay, si tuviera la bolsa de 500 rings, ya estuviera recolectando eso. Dije rings,
Perdón, quise decir rupias. No estamos en Sonic. Ay, Dios mío. ¿Por qué todo está en silencio? No. Yo soy muy activo y yo no voy a estar en silencio todo el día. ¿Me entendieron? Es decir, cuando yo digo una cosa, digo otra, ¿no? Además, este lugar es pero tan viejo. Con razón se llama el Templo del Bosque. A ver. A ver qué va a pasar en nuestro camino. Ah, ya sé qué puedo hacer. Como si nada. Como si no hubiera pasado nada. Ay, diablos. ¿Ven a lo que me refiero cuando me refiero a puzzles? Y a ver qué tengo que hacer. Ya sé lo que tengo que hacer. Con la antorcha que está ahí, tengo que mezclar la flecha con para que se arme una flecha de fuego y quemar eso. A la primera. Ahora todo se va a revolcar. Diablos. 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 Ay, qué suerte. Ay, diablos. Ay, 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 ay. Perfecto. Ay, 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 diablos. ¿Ven? ¿Ven a lo que me refiero cuando digo puzzles? ¿Eh? ¿Están entendiendo, verdad? Puzzles. ¿Qué demonios? No sé qué ha pasado. Ok, no sé lo que estoy haciendo. Está por aquí una escultura. ¿Dónde estás, condenada? Te voy a encontrar algún día. Sergio, ten cuidado, el techo se está cayendo. Sí, ya me doy cuenta. Ay, diablos. Ven a lo que me refiero cuando digo puzzles. Diablos. No quiero que me aplaste la cabeza. Ay, maldita desgraciada. ¡Sufre! Diablos. Tengo que tener precaución. Como si no hubiera mañana. Por favor, que no me aplaste. Ay, Dios. Corre por tu vida. No te caigas, techo. No tienes manojo de flechas. Qué bien. Ay, no, diablos. ¿Y ahora qué? ¿Y eso qué es? Oh, no me digas que... Ay, soy muy pésimo para hacer esto. En cualquier momento voy a hacer un berrinche. Odio cuando hago esto. ¿Ven a lo que me refiero con los puzzles? Ahora sí hay puzzles en Real No Fake. Ahora sí hay puzzles 100% Real No Fake. Diablos, rápido. No, eso era lo último. ¿O sí? No, ya está. Ya he muerto. No, ya está. Ya he perdido. Ya he perdido, diablos. No, ya está.
Ya está. Diablos. Es ahora o nunca. Por favor, tengo que ser rápido. Rápido, tengo tiempo todavía. Ay, por fin. ¡Ay, diablos! ¡Qué bien, qué bien! Otro estorbo. Perfecto, ya me encargué del asunto. Demonios. Espero que nada malo pase. ¿Qué es eso? Ay, no me digas que es el último fantasma. Ah, sí, el último fantasma, qué bien. Ay, diablos, ¿qué va a pasar? Oh, no me jodas. Pero no quise decir eso. A ver. ¿Eres tú? ¿No eres tú? ¿Tampoco tú? Y tú tampoco. Ay, diablos. Y a ver, ¿qué tengo que hacer ahora? Ah, eres tú, ¿verdad? Nadie me engaña. El que da una vuelta es el real. Ah, eres tú. Ahora sí. Ahora sí te estoy venciendo, maldito. Ay, ¿quién dio vuelta? ¿Fuiste tú? ¿Fuiste tú? Ah, sí, eres tú. Es que había lag y no sabía quién volteó. ¿Dónde estás? ¡Muere! Diablos. Y justo. Y misión cumplida. ¿Qué está pasando? Oye, quiero bajar. Sí, conseguimos abrir el ascensor. Ok. Ay, diablos. ¿Y ahora qué tengo que hacer? Oye, no me devuelvas. Me quiero despedir de maldita sea. Pues bueno, es hora de despedirse. Ahí estás. ¿Ese no será el lugar de donde tengo que ir? Ay, lo que tomaré de tiempo. Pues bueno, espero que te haya gustado este video. Para poner un poco más serio esta cosa, vamos a separar en 3 partes. Esta es la segunda parte del templo del bosque. Y en la tercera parte vamos a patearle el trasero al 4.º jefe. ¿Ok? Pues bueno, yo me despido. Un abrazo y hasta la próxima. No se suscríbanse porque si no Link te va a matar. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the